Mayap a gatpanapun pu. Kambe ning kekatang kapagmasusyan, yabe tala ding pasalamat kaniting misa. Jose Pepe Hison, birthday, Eliza Marie Manalo, special intention, Chris and Rona Gomez, healing, Father Eduardo de Leon, Father Lord Christopher Beltran, Conchita Guanzon, Godolfredo Castro, Mercy Torres and her sister May. Para king kaladua da pu di Domingo Senior, Jose Antonio, Adela, Jalaisio, Fidel, Lucas, Consuelo, Lennon, Elizabeth. At ding sablang kaladua king purgatorio. Ating kaladua na pung Godofredo Castro. Talakad ta pu. Potang mititipun la reng adua o atlu, karing busal da atyu pu ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu. Potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ring adua o atlu, karing busal da atyu pu ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekeng makiramdam king banal a ngalub mu, pusu mi buklat King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. At bayu mamaalam ing June 15, 2021, marap ta pa king Apung Ginu bang pasalamatan ya kaniti, lalu na pu gaganakan tang ining 30 years nang pangapakbung, ne, ning anyang memugayang batu ampong buhangin, megumpisa ing lahar, uli na ning pangapakbung na ning Mount Pinatubo. Kapasalamatan king Apung Ginu ing akabyusan ta itang panaun a ita. Makanyan tamu nang maniwala at magtiwala kaya akabyusan ta pa ing mialiwa pang kalamidad, lalu na iting pandemya. Nya ba tang ini abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan ta la pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang payaslag king aldo karing marok at karing mangayap a tau, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang papanig karing malulupig at babie pamangan karing danupan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamagyag kekami king pamanyapat mayap, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing kaganapan ning ustisya mayakit king lugud mu, at ing meto ketawan kailangan ning batas mu. Saupan mu keng makatuklas king lugud a iti king balang metung. Ban ing ustisya mirinan katuparan, kapamilatan ning pamamintu king kekang kautusan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, buri kung ipabalita kekayu ing arapat ning lugud ning Dios karing iglesia ning Macedonia. Mesubuk la king kapamilatan ding dakal a kasakitan a delanan da, at lipat ning karelang pamagkasakit, masaya la pa murin at makabuklat a pusu king pamagkalub. Kusa lang lub menambag, at e mu king agyu ra, nune maigit pa king agyu ra. Balu ku iti uling pekisabi rang mayap kaku, king dinan lang pamikatagun, sumaup karing kapatad kung king Judea. Minigit pa king asahan mi, binye ra ing karelang sarili, mumuna king Dios, at kaybat kekami. Agpang king kaburian ning Dios, uli na niti, pekisabian mi ya i Tito anti ning ya ing menimuna kaniti, king saupan na kayu angga king agampanan yu ing pamanyapat mayap a anti kaniti. Pikabaluan kayu king pamanyalpantaya, king pamikalat yu king mayap a balita, king kabiasnan, king kasipagan, at king kekong lugud kekami. Sikapan yung manimuna kayu naman king pamanyapat mayap. Amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, king malam ya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, king malam ya. Mapalad ya ing taung sasaupan ning Dios nang Jacob, at manalig king Ginu a keyang Dios, ing miglalang king banua at king yatu, at king dayat malat, at king sablang atyu karela. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, uling malam ya. Tapat ya kapilan man, potang mamatul ya, papanig ya karing malulupig. Ya ing babie pamangan karing danupan, ing Ginu a mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, uling malam ya. Ing Ginu ya ing pasalamat a karing bulag, babangun no ring mebigu. Ing Ginu ingatan no ring dayuan, at sasaupan no retang mebalu at mengulila. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, uling malam ya. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing tutupad karing amanu nang Kristo, maging ganap ya king lugud king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Dimdam yu namang mesabi, Luguran mu ring kakaluguran mu, pikasaman mu ring kasalang mu. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, luguran yu ring kasalang yu, at ipanalangin yu la ring lulupig kekayu. Ba kong maging tune nang anak ning Ibpa yung atsu banua. Pablasang ing Dios, paburian neng saslag ing kayang aldo karing marok at karing mangayap a tau, at babaldug ne ing uran karing darapat mayap at karing darapat marok. Nanung ablas ing kekong paninayan king Dios, nung luluguran yu la mu retang malugud kekayu? Agyang ding talapanyingilbis, makanyan ing daraptan da. At nung ding kakaluguran yu, ila mung bukud yung pakisabian yu, atin waring e karaniwan kanita? Agyang ding paganu, makanyan la daraptan. Inya sukat maging ganap kayu, antimo ing Ibpa yung atsu banua. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Luguran yu ring kakaluguran, luguran mu ring kakaluguran mu, pikasaman mu ring kasalang mu. So, magandang hapon. Sino nga ba sa atin ang mayroon pang mga kaaway? No, dahil ito yung mensahe ng Panginoon, hindi lang yung, kasi kung sa nakaraan, ang kasabihan ay mahalin mo ang iyong kaibigan at iyong pikasaman. Ano kasi pikasaman? Yung kamuhian, no? Kamuhian ang iyong mga kaaway, no? Sino ba sa atin dito ang mayroon pang kaaway? Nestor, atin ka pang kapate? Normally, wala na naman tayo talagang mga kaaway. Wala naman yung mga public enemy number one, no? At parang di natin ugali yung makipag-away. Kaya sa isang banda, baka hindi akma sa atin itong sinabi ng Panginoon dahil hindi tayo naghahanap ng away at nakipagbasag ulo. Pero siguro, ang punto rin ng Panginoon dito, hindi yung mga kaaway natin, kundi yung mga di natin type. Yung di naman natin sila kaaway, pero di natin sila type. Kung mayroong pagtitipon, kung pwede lang, iwasan sila, dedmahin sila. Pero di natin sila kaaway, di lang natin sila type. Siguro, eh, malamig sila sa atin. O kaya naman, eh, dahil di tayo type, eh, sinisiraan tayo. Pero di natin sila tinuturing kaaway. O kaya naman, eh, iniinsulto tayo, ini-small tayo, o kaya kumokontra lagi sa atin. Pwedeng ganun, eh, no? Pwedeng itong mga taong ito, eh, ganun ang ginagawa sa atin, no? Kaya mas pipiliin nating wag na lang silang pansinin, wag na lang silang kausapin. In other words, dedmahin na lang. At siguro ito yung hamon sa atin. Yung pagmamahal sa ating mga kapitbahay, neighbor. Eh, ito yung mga taong ito na baka palagi natin silang nakakasama, nakakasalamuha sa bayan, sa isang pagtitipon kaya, kaya sa simbahan. Ito yung pinapaalala sa atin ng Panginoon na sila'y ating mahalin. No? At ang pagmamahal dito ay hindi naman yung parang meron kang nararamdaman sa puso mo. No? Kaya nabanggit dito yung Panginoon, "So, be perfect as your heavenly Father is perfect." Kasi ang perfection, ibig sabihin, yung buo, ganap, walang pagkukulang. So, ibig sabihin, para sinasabi lang, sa mga taong ito, huwag mong babawasan ang iyong pagmamalasakit, pagdamay, kabaitan, kabutihan, sa kabila ng sila'y malamig sa'yo, sa kabila ng sila'y di ka type. Hindi mo rin sila type. Pero ganun pa man, kahit ganun, eh, ito pa rin ang magiging asal sa kanila. Ang ipadama ang pagpapahalaga, importansya sa kanila. Ibig sabihin, pag mahalaga sila, ito yung pagmamahal, ang gawan pa rin sila ng kabutihan sa kabila ng malamig na ugnayan. Amen. At ngayon, atin pong idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na ginagabayan at pinapaalala ng Panginoon na huwag magkulang sa isa't isa sa paggawa ng kabutihan sa kabila ng isang malamig na ugnayan. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing obispo at pari, ing karelang lugud, pamikakapatad, at pamamatawad, ipakit da sa karing sablang Kristianu, nung nanu ing tune lugud Kristianu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pulitiku, igalang do sana ring karelang katunggali, at linisan ing pulitika king karelang sama at karinatan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing misisinup sa manglub, e bisang mamatawad, nune bagkus manintun pamikatagun, ba makapagbenggansa, balikdan de sana ing maulang diling tau a mipaku king krus, pepatawaran no ring keyang kasalang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, parati ta sanang pamatawad ding aliwa, ba tang atakman ing dibinung tula ning pamikakasundu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, dirinan mu keng pamikatagun ban akomberti mi ing kekeng sarili keka at makapakikasundu ke keka at karing kapara ming tau. Ipagkalub mung makinabang ke kaniting grasyang yaluk mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu para king pamagsadya karing ain. Sarili, Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, deting ain a kekami ngeni, yampang ban ipakit ing kekeng kapaniwalan at lugud, ikatula mu sana. Para kekami maging Eukaristiano sanang Kristong kekang Anak. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan. At kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, manyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Cristo mete ya, Cristo sinubli mebie, i Cristo datang ya, datang ya, datang ya pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Cristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu-lalu na ing talasuyu mung di Among Jason, Elmer, Marcelino, at Marius, kambe da ri Domingo Senior at Godofredo. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Cristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mebug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu ngan pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la ring betang miyawa na, kumayap na la sanang malagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasakulan kaniting krisis, at layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu ke sa king kekang ganaka, pasiknangan mu kami kapamilatan ning Eukaristia. Abili mi sa king dapat ing maligtas a misteryong pagmasusyan mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan at luguran ye, yo ring sabla, ding sabla yung kaparang tau, kabang kaba. Salamat king Dios. Bengi ning Dios kekayu ngan pu, dakal a salamat. Magandang gabi, marami pong salamat.